Ia nambegipa chol aro somaiko man·anina skanggipa an·chingko ong·atgipa Isol Jehovako mitelchengna gita kusi ong·a. Isolni ka·saani giminsa an·ching mande sakantian aro angaba da·alona kingking janggi tangpana gita chol aro somaiko man·enga. Ripengrang, da·alni videode Isolko bebe ra·gipa sakantina ia video ong·gen. Uni gimin ripengrang, na·simang ia videoko ningon na·simang bon·e nipachina sakantikon ong·atenga. Beben da·oni chasongo an·ching nikna gita man·a, bang·bata giljarangon mande mandeskako agan mitake janggi tangtokenga. Bang·bata giljarangchi re·anggenchim ong·ba anga nikna gita man·a. Saksa sakgipinko agane gisik sagrike uamang mondolirangko aro bipekrangko uamang dilenga. Indiba angni uiani aro ma·siani gitade ia somoio anga na·simangna aganatna gita nangnikenga. Beben je mandean gilja re·na gita gisik nangengachim, uko da·oni chasongode, da·oni manderangde jemangan giljao gisiko nange Isolni kamko dangdike on·engachim, uamangan jean gilja re·na gisiko nangengachim, uko tarina gita joton ka·jaenga. Batesa uko agan mitake golpoe uko gisik sataniona da·oni somairangode sokenga. Uni gimin anga ia somoio indake aganatna gita nangnikenga. Je mandean toromna gisik nangengachim, gilja re·na gisik nangengachim, ukode mikkangchina nambate janggi tangna man·a gita uko tarina gita nangchongmota. Uni bebe ra·aniko bilakbatrikna gita nangchongmota. Da·oni chasongode nikna gita man·a, beben. Bang·a giljarango nikna gita man·a, saksa sakgipinko agane chonnike, agane golpoe mitake janggi tanganiko. Ian bilongen an·ching Kristian sakantina, an·ching bebe ra·gipa sakantina kraani ong·ja. Beben, biaba Isolni mandean aro na·aba Isolni mandean. Na·aba a·gilsako janggi tangmitingo bebe ra·e siangengachim ong·ode salgichian re·gen. Uni gimin apsan ramako re·anggen mo. Jemangan bebe ra·ja, uade chonkaman salo an·chingna Isolni nama kattao agana, rongtalgipa Sastro uade je mande a·gilsako janggi tangmitingo Isolko bebe ra·ja, uade chonkaman salo Isolni bichalko man·gen. Saksa sakgipinko agane gisik satanichi bang·a chadamberangan, bang·a ma·gipa pagiparangan Isoloni chel·angrikrikenga. Saksa sakgipinni agananichi gilja re·na gita gisik nangjaenga. Jean gisik nangengachim uko ripengskarang agan mitake rogenchim ong·ode, beben ua knajokode gisik saemina noko napchipe dongenga. Ian bilongen dal·bea gualani ong·chongmota ia somoio anga aganatenga. Anga an·tangba bang·bataon chagronganirangko nikna gita man·a. Angni ka·sara pilak jongada noabirang, angni ka·sara pilak ripengskarang, na·simangna anga ia somoio aganatenga. Na·a Isolko an·tangni ka·tongo jokatgipa Gitel ine kakket ong·e bebe ra·genchim ong·ode, na·a saksa sakgipinko mitakna gita nangja. Na·a saksa sakgipinko agan mitake golpoe janggi tanggenchim ong·ode, nang·ni toromi ong·ani mamung namgni dongja. Ong·gramanisan ong·aigen. Uni gimin, an·chingni janggi tanganio Isolko bebe ra·genchim ong·ode, an·ching saksa sakgipinnasa batesa ka·sana gita nanga. Batesa an·chingara uko ra·dona gita nanga. Jedakode mikkangchi janggi tanganio, Isolko bebe ra·e janggi tanganio bilakbatrorona gita man·gen. Uni gimin an·chingara ra·dona gita nangchongmota. Beben an·ching bang·a chango nikna gita man·a, bang·a mondoli aro bipekrango maini gimin tangdona gita man·jaengachim? Maini gimin bilakna gita man·jaenga Isolko bebe ra·anio? Saksa sakgipinko agan mitake rogenchim ong·ode, maikai mondoli aro bipekara bilakna gita man·gen? Ian dal·bea gualani ong·enga. Badiaba giljarangode BYF giljao sakgittam sakbriasan ong·aengjok. Badiaba mondolirangode sakbonga ba sakdokrangsan ong·aengjok. Isolko bebe ra·anio bilongen komigrikanikoba an·ching nikna gita man·enga. Iarangara saani a·sel. Na·simangan saksa sakgipinko aganmitake golpoe rogenchim ong·ode, maikai uamang gilja re·na gita gisik nanggen. Batesa uamangna neng·nikanirang sokbagen. Uni a·selsa da·oni chasongo, bang·a mondolirango, bang·a bipekrango Isolko bebe ra·anio sirikgrikanganirangko an·ching nikna gita man·a. Pul bijakna chi rujagenchim ong·ode, pul bijakara sikrepa, uandake an·chingni janggi tanganio sikrep roroangenga. Uni gimin angni agananide, hai an·ching mikkangchi janggi tanganio saksa sakgipinna nama kattako agane janggi tangna. Aro jemangan Isolko bebe ra·na gita gisiko nangengchim, toromo janggi tangna gita, gilja re·na gita gisik nangengchim, uko an·ching name tarina. An·chingni janggi tanganio saksa sakgipinko mitake rogenchim ong·ode, Isolni an·chingara a·gilsako janggi tangna gita watatako man·genchim ong·oba, saksa sakgipinna ka·saja ong·ode, saksa sakgipinko galonna gita jotton ka·a ong·ode, nang·ni bebe ra·ani mamung namgniba dongjawa. Uni gimin, hai, an·ching mikkangchi janggi tanganio da·aloni dipet an·chingni janggi tanganiko dingtangatna. Nang·ni aro angni gisiko namgija chanchian donggenchimode an·ching uko galna. An·ching kakket ong·e Isolko apsan ku·solsal ong·e, majority ong·e, ka·sagrikao, nangrimgrikao, mondoli aro bipekko an·ching dilna, na·simang sakantikon ku·monganiko on·atenga. Iarangsan da·alni bidire chu·inggipa kattarang ong·jagenchim ong·oba, na·simangna Isolni bang·bea patidapani dakchakani ong·china. Knatimsimgipa sakantina Isolni bang·a patiani dakchakanirang ong·china. Sakantiko mitela.